Кӑрлач уйӑхӗнчен 320, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен тата 180 ача ӑс пухӗ кунта. Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей пулнӑ вырӑнта ҫӗнӗ вӗренӳ ҫурчӗ уҫрӗҫ. Вӑл тӑваттӑмӗш лицейӗн пуҫламӑш классен корпусӗ пулӗ. Вӗрентӳ ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫакна валли хулапа республика бюджетӗнчен 65 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулталӑка яхӑн юсав пынӑ. Шкулӑн кил картинче автохула та йӗркеленӗ. Шалта вара ӑшӑ та хӑтлӑ классем, спортпа гимнастика тата ташӑ залӗсем. Унсӑр пуҫне робототехника пӳлӗмӗ те пур. Вӗренекенсем ку кружока тахҫанах кӑмӑлланӑ ӗнтӗ. Ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш класс ачисем ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем роботсене хӑйсем пуҫтараҫҫӗ. Татах унсӑр пуҫне вӗсем вӑл роботсем валли программа ҫыраҫҫӗ. Мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине хӑйсем шухӑшласа роботсене программировать тӑваҫҫӗ. Роботсем вӗсем мӗн хушнине тума пултараҫҫӗ. Галина Ефимова мӑнукӗ Вика кӑҫал пӗрремӗш класа кайнӑ. Ку лицее лекме ӗмӗтленнӗ вӑл. Унтан ҫӗнӗ здани пулассине пӗлсен, ҫӗнӗ ҫӗрте вӗренессине пӗлсен, вӑл уже вӗҫсе ҫӳренипе кӗтсе ку куна питех те килӗшет ӑна вӗренме ку лицейре. Килӗшеҫҫӗ преподавательсем. Мӗнле йӗркеленӗ вӗренӳне, мӗнле йӗркеленӗ. Эпир чунтан савӑнатпӑр, тав тӑватпӑр ҫак педагогический коллектива. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче тӑхӑр ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. 2025-мӗш тӗлне тата 32 вӗренӳ ҫуртне ҫӗнетсе улӑштарӗҫ. Ҫакна валли 16 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уявпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.